Canadami Albertami nunap ikuallannerata siaruaannera sapaatip akunnerata ingerlanerani aatsaat taama kigaatsigilerpoq. Sialualaarpoq silalu nillertiimissimavoq qatserisut qamisaanerannut iluaqutaasumik. Hopefully it'll give the firefighters a little bit of a break up here. Qatserisartut sialualaarnerata kingorna neriuppunga eqqissisimaalaarsinnaassasut. Ikuallannerli ima siaruassimatigaa qamisaanissaq qaammatini arlalinni pissasoq oqartussanit ilimagineqalerluni. Illoqarfimmi ikuallattup eqqaaniittumi Fort McMurraymi innuttaasut tamarmik 88.000-iusut ikuallannerup kingunerisaanik sapaatip akunnera kingulleq qimagussuunneqarput. Tupinnaannartumillu inunnik ataatsimilluunniit ajunaartoqaranilu ajoqusertoqarsimanngilaq. Taamaattoq illut sanaartukkallu 1600 sinnerlugit ikuallagussaassimapput. Nunallu ikuallannera 200.000 hektaritut annertussusilimmut siaruassimavoq.